inicios solo bailaban tres ilustres personajes: el coli, la machi y el casamoro. Simultáneamente significaban el papá, la mamá y el joven. Danzaban todas las tardes del mes de noviembre, recopilando maíz, frijol, chile ancho, pilón, café molido, etc. Productos que utilizaban en su destape el día 30 de noviembre, como es la tradición. En este día aparecen dos personajes más: la novia del casamoro y el tlalhuehuense, que quiere decir anciano de la tierra, siendo este el tatarabuelo. Desde sus inicios el vestuario siempre fue de manta al 100%. El hombre vestía calzón y cotón y portaba morral, jorongo, sombrero, guaje, y las mujeres portaban agua de manta y blusa pepenada en color rojo. Bailaban descalzas o con guaraches. Complementaban su atuendo con sombrero y rebozo, que lo portamos al lado derecho, dejando al descubierto el lado del corazón, para así vivir esta ancestral tradición. Se acompañaban de sones tradicionales, danzando al ritmo de los bastones y de la vara de lluvia. Nosotros portamos bastones con figuras de animales de la región que usan los niños en sus juegos de caballito en aquellos tiempos. Tarareaban y cantaban en náhuatl sones como el Xikuxia Cunetza y el Chichi, entre otros. Con el tiempo incorporaron el violín y la quinta guapanguera y la jarana. Se cubrían el rostro con un pañuelo o pañoleta. Posteriormente empezaron a utilizar los caparazones de armadillo, pieles de mapache, tejón, tanchos, tigrillos. Más tarde fabricaron manualmente máscaras de madera, de cedro, tlamalcuahuitl y pemuche. Su forma de danzar era en parejas. Su coreografía tradicionalmente son muy sencillas. Bailan en línea, hacen cruces, giros y rueda. Nosotros somos la cuadrilla Huahuehueme de Huasalingo, Hidalgo, jóvenes con tradición y cultura. Muchas gracias. Que se escuchen los aplausos para la cuadrilla Huahuehuemes de San Pedro, Huasalingo.
aplausos para la cuadrilla Cuadrilla de San Pedro Huasteca. Fuerte los aplausos para la cuadrilla Cuadrilla de San Pedro Huasteca.
Huasteca. La cuadrilla Cuadrilla de San Pedro Huasteca.